आज की शाम Choice. बहुत समय की शाम। Ang joloi tongo. Kok ta swnamna makha joloi tongo nwng simi. So hello guys, welcome back once again to my channel. Today what I'm going to show you is nothing but a छोटा सा ब्लॉग है। आज मैं आप लोगों को दिखाने जा रहा हूँ। तो आज देखते हैं ब्लॉग में क्या होता है और Sadi de thik khe khai ta, tao nokha no jai kaham khe khai di. Are. Bahai ma sanai ba? Ang joloi tongo. Kok ta swnamna makha joloi tongo nwng simi. Na ta khe bo jol ja to, roti mui masa ya. Roti mui masa ya, dukhu nangjak tongo khoroksa. Roti bai mui masa ya, dukhu nangjak bo. Jeans rok kanwi jugal tongo, tao bo roti bai mui chainai khe. Wifi. My dear wifi bo tabok roti mui cha hinwi thang tongo. Tei bo mungsa tei saliya. Auto sisa. Toe, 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 toe. Hingke chwng tini kaisa plan tongo, plan in the sense omo to unplanning khai plan khaimani no. Acha, mane ani loge song, ani wifi ni birthday tongmani, hingke birthday to celebrate to khailai maliya chini, hingke buya YouTube rang rok bo manjaya kho ba, celebrate rok khailai maliya ba, kaisa just nok gana o kaisa omo tongo, restaurant tongo, or jaga o just ek cup chai piyenge hum log, hingke oro ang norokno phunuknai belai. Restaurant rok nukjak wngnai baksa, naithok restaurant, khula mela jaga o. Hingke birthday din rogo to joto celebrate khaini muchungo hai de ba. Because birthday hingke bo nwng achaimani din ya de ba, hingke kisa haphano celebrate khaiya bo mungsa wngya, but when you cannot do a big thing, so you can do small things in a big way, hingmani hai, nwng kotorma khe birthday no celebrate khai maya phano, chikonsa kaisa cha cup bai kaisa cha nunglai phano chwng kok kaham salai celebrate khai sinai hai ta. Hingke ang norokno phunuk tongo, norok choya karwi nai tong bari. YouTuber no si prank khai tong phiro bo ba. Not less. Ano de ulta prank khai tong YouTuber no de. Hai YouTuber no khe prank khai maya de ba. Sengke. iPhone ni malik ba ako. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Hingke chwng tabok thanglainai kha, kisa norokno ang samani oro jaga o, hingke twlangwi phunuk bai sinai hindi. Chalo. Chalo. Yang kisa sajok baliya. Are, sajok yang clip borman si thik yang. Nwng buji kla bai. Chwng ba chwla ba cancellation di. Thok rok kisa phulna di. Hingke gori kandi. Hingke chwng thok bo hai je pas mustard oil de hong. Fortune oil de hong. Hai phulna khe se. Mustard oil. Hingke chwng he. Di chabi. Chabi na. Hingke tabok sok phaijak chwng o jaga o, gana o, nok gana ni o decoration belai naithok, decoration ni views kisa phunuknai ang. Hingke decoration ni views rok naithokjak yang tongo. Hingke yang bo sok phaijak, omo khe Ruima ni partner. Hingke omo khe Ruima, yang bo hingke ba, bo hingke ba ani wifi, yang bo tongo bai. O jaga Mamati, oro khe kwmwi. Tei char jon tongkho. Total char jon. Hingke nono phunuknai, chwng tini twma chanai, omo phunuknai omo. है, मैं देखना। Unboxing khlai tong aro Sonata Tata product ni. Sonani tinta. इधर, इधर। Omo Sonata, oh, iyango si, iyango tei kaisa unboxing khaijak. Omo bwswk crore ni, omo rwnai 4.9 crore ni. Thik ase, omo bro gift rok mani. Thank you. Iyango to bwswk. Thank you very much. Iyango kanai tongo hi. Ito phunuk rele. Duita, duita gori kana. Nale. Duita, duita. Duita. Kaisa hwnkhe Nandanagar time, tei kaisa Indian Standard Time. Duita. Bwswk noita de? 10 wngkha. आज की शाम Choice. Cheers. Wngkha, wngkha. Wngkha, wngkha, wngkha. Most popular name. ये काम में खाने से बिजली सारा अंदर चला जाएगा। आज की शाम चाउमीन के नाम, आज की शाम रशिया बाड़ी के नाम। शाम, शाम, रात हो गया अभी। रात हो गया। Mama yang nasi lah. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Wngkha. Tini ni host bwrwi. But bo si swkang swkang sai tongkha. Kolok kolok khai. Mokol bo tam jani wngkha kha bini. Iko, obo khe tam sasinai jani. Tam jani podre por sai tongkha. O bwrwi. O bwrwi bwsa khe nokha sakni athukiri khosai tubujak. Bun saimiya bo. Char botol vodka sabo. Tei masa khe wasino white white wngjak. Tei khoroktham wngkha hwnkhe bo duniya o jani kwmajak. Oborok hwnkhe beng jani kwmajak. Out of world wngjak. O chwla ma khorok. Jotono chalai tongbaio, hor bo wngwi tongkha ba twrwk twrwk oro. Hwnkhe chwng cha rok nungbai kisa masa chalaiwi tabuk khe bachalainai kha. Hwnkhe belai khe hambai chini bayasongno phaimani bagwi tei o gift ni bagwi chwngno naithok sa watch jono kaisa rwmani bagwi. Special thanks to Deepraj and Rupali tei whoever present in our vlog. Hwnkhe bayasong nirok chajagwi tongkhe ani video no like khaidi, share khaidi tei comment khaidi. Hambai.